Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. O Najświętszy Boże w niebie, który cały obszar ziemi barwisz blaskiem płomienistym i powiększasz jego piękno. Zapaliłeś dnia czwartego żar promienny tarczy słońca. Ustaliłeś bieg księżyca i dla gwiazd bezpieczne drogi. Rozdzieliłeś dzień od nocy, kładąc im granice trwania. Oznaczyłeś też miesiące stałym znakiem ich początku. Racz oświecić ludzkie serca, obmyć z brudu nasze myśli, skruszyć ciężkie więzy grzechów i zniweczyć brzemię winy. Spraw to, Ojcze miłosierny, który razem z Twoim Synem i z Pocieszycielem Duchem władasz czasem i wiecznością. Amen. Pan moim światłem i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać? Pan moim światłem i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać? Pan obrońcą mego życia, przed kim miałbym czuć trwogę, gdy mnie osaczają złoczyńcy, którzy chcą mnie pożreć. Oni sami, moi wrogowie i nieprzyjaciele, chwieją się i padają. Nawet gdy wrogowie staną przeciw mnie obozem, moje serce nie poczuje strachu. Choćby napadnięto mnie zbrojnie, nawet wtedy ufność swą zachowam. O jedno tylko Pana proszę i o to zabiegam, żebym mógł zawsze przebywać w Jego domu po wszystkie dni mego życia, abym kosztował słodyczy Pana, stale radował się Jego świątynią. W namiocie swoim mnie ukryje w chwili nieszczęścia, schowa w głębi przybytku, na skałę mnie wydźwignie. Teraz wysoko podnoszę głowę nad nieprzyjaciół, którzy mnie osaczają. Złożę w Jego przybytku radosne ofiary, zaśpiewam i zagram psalm Panu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan moim światłem i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać? Będę szukał oblicza Twego, Panie. Nie zakrywaj przede mną swojej twarzy. Usłysz, Panie, kiedy głośno wołam. Zmiłuj się nade mną i mnie wysłuchaj. O Tobie mówi serce moje. Szukaj Jego oblicza. Będę szukał oblicza Twego, Panie. Nie zakrywaj przede mną swojej twarzy. Nie odtrącaj w gniewie Twego sługi. Ty jesteś moją pomocą, więc mnie nie odrzucaj i nie opuszczaj mnie, Boże, mój Zbawco. Choćby mnie opuścili ojciec mój i matka, to jednak Pan mnie przygarnie. Naucz mnie swojej drogi, Panie, prostą prowadź mnie ścieżką, aby nie zjedli mnie moi wrogowie. Nie wydawaj mnie na łaskę nieprzyjaciół moich, bo przeciw mnie powstali kłamliwi świadkowie i ci, którzy dyszą gwałtem. Wierzę, że będę oglądał dobra Pana w krainie żyjących. Oczekuj Pana, bądź mężny, nabierz odwagi i oczekuj Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
będę szukał oblicza Twego, Panie. Nie zakrywaj przede mną swojej twarzy. Chrystus, pierworodny z całego stworzenia, ma pierwszeństwo we wszystkim. Z radością dziękujcie Ojcu, który was uczynił godnymi uczestnictwa w dziale świętych w światłości. On uwolnił nas spod władzy ciemności i przeniósł nas do królestwa swego Syna umiłowanego. W Nim mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym z całego stworzenia, bo w Nim wszystko zostało stworzone, i to, co w niebiosach, i to, co na ziemi, byty widzialne i niewidzialne, czy trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze, wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On jest przed wszystkim i w Nim wszystko ma istnienie. On jest głową ciała, czyli Kościoła, i On jest początkiem, pierworodnym spośród umarłych, by sam zyskał pierwszeństwo we wszystkim. Bóg zechciał bowiem, by w Nim zamieszkała cała pełnia i aby przez Niego znów pojednać wszystko ze sobą, to, co na ziemi i to, co w niebiosach, wprowadziwszy pokój przez krew Jego krzyża. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus, pierworodny z całego stworzenia, ma pierwszeństwo we wszystkim. Wprowadzajcie słowo w czyn, a nie bądźcie tylko słuchaczami oszukującymi samych siebie. Kto pilnie rozważa doskonałe prawo wolności i wytrwa w nim, ten nie jest słuchaczem skłonnym do zapominania, ale wykonawcą dzieła. Wypełniając je, otrzyma błogosławieństwo. Słowo Twoje, Panie, jest radością mojego serca. Słowo Twoje, Panie, jest radością mojego serca. Twoja prawda trwa na wieki. Jest radością mojego serca. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Słowo Twoje, Panie, jest radością mojego serca. Wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Niech we wszystkim będzie uwielbione imię Pana, który nieskończoną miłością darzy swój lud wybrany. Zanośmy do Niego naszą modlitwę.
okaż nam, Panie, że jesteś miłością. Pamiętaj, Panie, o swoim Kościele. Zachowaj go od zła i utwierdź w swojej miłości. Okaż nam, Panie, że jesteś miłością. Spraw, aby wszystkie narody poznały Ciebie, jedynego Boga i Twojego Syna, którego posłałeś. Okaż nam, Panie, że jesteś miłością. Udzielaj naszym bliskim wszelkiego dobra. Obdarz ich błogosławieństwem i wiecznym życiem. Okaż nam, Panie, że jesteś miłością. Przynieś pociechę tym, których przygniata ciężar pracy. Weź w obronę pogardzanych. Okaż nam, Panie, że jesteś miłością. Okaż miłosierdzie tym, którzy dzisiaj odeszli ze świata. Przyjmij ich łaskawie do swego królestwa. Okaż nam, Panie, że jesteś miłością. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, Ty jesteś niezmienny. Wysłuchaj nasze modlitwy i strzeż nas w dzień i w nocy, abyśmy wśród zmiennych kolei życia w Tobie znajdowali oparcie. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.